It's a page if we run about. I'll be ready when the pieces fall tonight. If they fall again, it's an honor to wait here. Thrown out in the wreckage, didn't want this in my cycling and paces. You gathered all the wreckage and you made In the quiet moments between the chaos of everyday life, I find happiness in the simplicity of your presence. Like a soft melody that lingers in the air, your love surrounds me, filling my heart with warmth and light. Together we create a tapestry of memories. pull me closer now. Where you hold it all together, seamless and bound. Running to arms we found. Where you hold it all together. Hold it all together, safe and sound. Hold it all together, safe and sound. I met you in the sun, saw my plans come undone, 'cause I knew you were the one. So we, from Paris on one knee, with a letter and a ring, got married in the spring. And the day I met you, I think I met myself. Kasugod mi sa usa ka seminar and nakita nako siya ba nga kanang gasulat-sulat gani siya. Dayon gabasa-basa pud og libro which kuan pod kaning we have the same common nga gani nga hobbies which is to read a book. We've met before ko nasulod as regular teacher. And then, at first, I was annoyed sa iyaha kay ako nga person is ilumon na jud ko while siya is very sabaan. And I know we've got our whole lives, no ending this inside. Darling, all I wanna do is be with you tonight. Yeah, yeah, be with you tonight. Be with you tonight. Hey, yeah, with you tonight. Let's be with you tonight. Love naabot na gyud taron sa punto nga ato naguhimuong opisyal atong panaghiusa or kuyog. Hinaton ta nga kung mahuman ni magpadayon na gud ta ato ang gugma sa usag-usa. So Alin Ray og Ivy, no? Himua nga ang inyuhang pagdawat sa sakramento o sa inyuhang pagsulod sa kinabuhi nga minyo nga usa ka ehemplo sa katilingban sa ato ang sa ubang mga katawhan nga anaa gayon. Una, I presume nga naa ang gugma o diya sa inyong pagigugma ay ana ang inyong pagsinabtanay. I am praying unta is yun sa ko nimo pag-treat karon, how you love me, how you care for me. Unconditionally, I hope na magpadayon siya forever until we grow old. So, I love you and
I want to spend the rest of my life with you. Kamong duwa, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag kaninyo sa Dios aron mahimo mga maayong Kristiyano? Manan pa din. Ug dili unta nga bisag unsa nga mga butang nga moabot sa atong kinabuhi or mga situations or mga circumstances o problema man unta dili ta mahimo tang malig-on ta sa usang usa kauban ang Ginoo. So I love you, love. O Alin Ray, ni ani ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugos kanunay sa imong kaugalingon diha sa pagigugma o pag-alagad sa imong asawa? Oo, Panginoon.